Lahar kakhung patimani sal barya, tabuk watwi tem tem jora, obo hai jorao phano lahar kakhung patimani teibo akarjak, obo haino mangpili kasai phaikha. Koyachani kamini Pritom Debbarma Khumulwngni thangwi tongmani it twijak Bolero malkhung 407 malkhung bai thutai rwjakha tei patima thaiono Bolero malkhung philjagwi thangkha. Patikha Anando Thakur Parao PS Radhapur Bolero malkhung mothornai kharwi thangkha. Malkhung number TR07A1821. Sawi mankha Bolero malkhungo belai kheno overload khlai it twijak. Takhuk, nwng tini o jagao biyangni phaimani omo hai khe kaisa malkhung bai nini malkhung bai khe lahar pati. Khumulwngo samung nango hwnwi phaimani, 7:30 kologo phaimani, hwnkhe watwi phayoni bathagwi tongkha, hwnkhe abo watwi kisa komiro komiro hwnwi phaiphikha. Phaimani bole o jagao turning o kaisa Bolero number hwnkha khe Bolero number TR07A1821. Ar obo je khar khe speed khe phaikha, bini wrong side o phaiye ani gari o thutai rw phaikha, thutai ani gari bai thangmaikha ukologo. Hai khe o malkhung, hai khe ba o malkhung kotor Bolero truck o kunu assistant hai khe ba driver ni loge kebo phano lukurok hai khe ba borok rok kwrwi tong. Borok to ang to nukya, watwi ba. Khe driver o bo kunda wngkha hinwi nai thangma se bo kwrwi kha, driver bo sudu khar thangma khe bo. Gari yakarwi. Hai khe driver ni sago kuno omo hai patimung jaga o omo hai thairok. Bini injured le ang saimanya. Injured rok kuno saimanliya. Hwnkhe bini malkhungo tamo tongmani? It gari, it tongo. It twijak khub samo na. Hajar kaisa it twijak na gari bo. Bisi overload rok da gari? Overload, overload. Onek prai overload. Bo nije se control khlai maliya ko bini handle no. Aswk prai overload. Ani mung khe Pritom. Pritom Debbarma. Kami? Kami khe Koyachani. PS? PS khe Jirania. Block? Block, Jirania block. Je patimungo lahar patimani nini tamo tamo khoti wngkha tabuk swk? Gari baikha, chaka nosto wngkha. Hwnkhe gari ni jotono ukologo bo tongbaimani bai thangmaikha. Sak rok le dera dera kha? Sak to kuno eto osubida wngliya. Ang mane bo speed khe phaio hwnwi no kharkha, kharmani hai phano bo belai over speed ni bagwi thutai ri phikha ta. O je jaga lahar patimung wngmani obo bo jaga o? Obo tamo na, obo to sure ya. Obo bo jaga?